フリースキーヤーの津田健太郎です。今回は、8月1日から金ちゃん、シュリちゃん、キヨシ、ナナコちゃんと、まあ、みんなでニュージーランドに来てマナカっていう街に滞在しながら、スノーパークへ滑ってました。とりあえずマナカっていう街がもう湖が本当にやたら綺麗な街で、星空も綺麗 でスキー場からはちょっと遠いんだけど、本当に帰ってきたら雪も全くないし、本当にホリデーに来てるぐらいの波になっちゃうけど、まあ、本当に過ごしやすくていい街ですね。スノーパークはやっぱり日本のハイシーズンより格段にいい状態でスタートできたし、まあ、アイテムもいっぱいあるし、まあ、間違いないなっていう感じで。ホーリーズっていうバックパッカーに泊まったんだけど、やっぱりバックパッカーだと本当にそこだけで会う人とか外人の人とか、新しく会ったスノーボーダーとか、まあ、いろんな出会いがあって、それが好きでバックパッカーにはみんな泊まってますね。朝8時ぐらいに起きて、まあ、朝飯食って、昼飯も買うと高いんで、基本サンドイッチを毎日作って持ってくっていうスタイルで、で滑って帰ってきたらまた自分で飯作るんで、ちょっと買い物行ったりとかして、その日の安いお肉買ったりとか、まあ、お米も普通に売ってるんで買って炊いて、で好きなもの作って食べてみたいな。でも早いと10時ぐらいとかには寝たりとかしながら、まあ、基本滑る以外は結構時間あったんで、まあ、ゆっくり過ごしてました。山上がるときは、まあ、ケンちゃんの車乗れるときは乗させてもらったりとかしながら、まあ、でもヒッチハイクもやってみたりして、結構楽しい感じでやってました。乗れましたね、すごい車に。どうしますか。まあ基本的に一発でスノーパークに行ける車が捕まらないんで、一回そのスノーパークの入り口まで行って、さらにもう一回ヒッチハイクするっていうのが多くて、まあ結構時間かかると2時間半とかかかっちゃったっていうもしましたね。一発で行けたのは1回だけしかなかったです。Running in the sand, living on the land. The salty breeze was in our eyes. We stood beneath the dragonflies and danced all night. We polished all the chrome on a rusty little home.Slept all night in parking lots. We tied our hearts in double knots, so tight, so free, so bright. Remember when we were just cherubs in our tender skins, waiting patiently for love.So long ago, with whiskey and an afterglow, we shine like moons. But there along the way, some seem to change. As weeks turned into months we knew, as life caught up, we slowly grew apart.Untied our hearts. Remember when we were just cherubs in our tender skins, waiting patiently for
終了ですね。今日も脳が揺れたんでね。あ、とりあえず羊追っかけましょう。羊追っかけよう。で、パッパについてまたワイン買っちゃうみたいな。20分。これがこの前の年の世界選手権が始まってからの初めてのオフィスの大会ってことで、スロープスタイルが日本人選手出るの初めてっていう、まあそこでみんな世界とのレベルの差とか、今自分がどの辺のポジションにいるとか、そういうのが分かってかなり面白い大会だったですね。一回で滑ってみて、まあ本当に明確に自分のポジションが分かったっていうのと、まあどんなことをしなくちゃいけないかとか、まあこれが足りないとか、そういうのが分かって、まあこれから日本帰って練習して冬のシーズン始まるのがちょっと楽しみかなっていう。大会出た感想としてはやっぱり自分のレベルはまだまだ及んでないなっていう。決勝残れたのも3個出たうち1個だけだったし、で特にスロープスタイルはやっぱり総合力問われるなっていう、まあとにかく外人との差を感じたっていう感じですね。まあ練習するところも見えてきたし、まあ良かったんじゃないかな。
この時が。はい、見てください、この晴天。バニラコーラ。そして旅の友はバニコー。絶対あるこれ。まだ。はい。ありがとうございます。またまた。白馬で。また白馬で。コポコポ言わないように。はい、頑張る。コポコポ言わせないように頑張ります。コポコポ言わせないように。さて、行きますか。Once I had this dream that I was standing in Osaka. There was a geisha and a refugee.Deep down in her pocket there was a tarnished silver locket And the picture frame had always been empty She takes that refugee to town Keeps her eyes down on the ground As if she's waiting for the earth to open up And pull the geisha, that man Into the cauldrons of Japan Beneath the streets that only serve to keep the gravity at bayI sleepwalk and I did not hear a thing